G'uiˬsha awˬ meꞈ uiˍ piˇ. Naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ. Awˬ yanˇ cawˬ sheˍ law ceˇ. Awˬ yanˇ leuˉ jaˇ shawˍ leh naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ ceˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai shaˍ ceˇ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ po G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bvuhꞈ chehˇ peuˬ. Naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ awˬ yanˇ htaꞈ hiˉ yuˬ leh. Awˬ leh meuˇ naˍ baꞈ ngaˇ teˇ maˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ uiˍ piˇ. yaˇ liꞈ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ pon maˇ maˇ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ hkui yaꞈ nyi bon lawˬ ve htaꞈ maˇ taˍ k'ai ce kaˇ, teˇ hkui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ kaꞈ leh k'a tiˉ geh awˬ ti chi ve teˇ ti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve g'a te la ve pa taw, G'uiˬsha ve bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo teˇ geh bon hoˆ lawˬ la ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ Caˇ laˇ e maˆ awˬ ta ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh bon lawˬ kuiˬ hk'a hpawˇ ca k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ pawˍ dawˇ maˇ g'a law k'o, Caˇ laˇ e maˆ yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh nawˬ hui a shiˍ laˇ kaˇ laˇ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve yehˬ shehˍ ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ peuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve law k'o, saˍ laꞈ niˆ la geh awˬ le awˬ meh ca keu laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ laˇ, ngaˬ hui ve awˬ miˇ ma laˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve iˉ kaˆ tuˬ gaˇ ve oˇ hk'e le cawˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ niˆ la geh lo awˬ meh ca keu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh nyiˇ law teˇ law k'awꞈ cawˬ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ hk'awꞈ zuhꞈ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ pa-oˬ ve pa taw leh le hk'e k'o, tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ mi ve htaꞈ ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ pa tuˬ k'oˆ leh jehˬ daꞈ leh maˇ teꞈ cawˬ taˍ ve hk'e, กรรมการ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ gu ve กรรมการ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e gu gaˇ ve, pa gaˇ ve bvuhꞈ keu laˇ te keu laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e leh, mvuhˇ kaˬ lo yehˬ miˉ hk'aw loꞈ la kuiˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ te leh te laˇ ve kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇ ve a yuˬ leh hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ pa gaˇ gu gaˇ ve cawˬ law k'o kaꞈ bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa ceh mehˍ laˇ, awˬ yanˇ piˇ laˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e leh chi teˇ ha pa awˬ hk'aw k'oˆ ve, peuˬ a laˇ k'o hk'e leh, กรรมการ g'awˇ cuˇ g'awˇ teh leh awˬ hk'e leh te k'ai tuˬ ve htaꞈ gu k'ai tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh gu gaˇ pa gaˇ dawˇ law k'o, chi teˇ ha pa k'o haˆ bvuhꞈ keu laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. Maˇ g'aw sheˍ htaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh te huˉ la sheˍ. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ k'o, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o, K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221, K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221, nawˬ dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Bon kuˬ hkawˇ htaꞈ g'aw shaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 ka naˆ ehˉ 12, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 4 ka naˆ ehˉ 12. Laꞈ shawnˍ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tcuh yaˇ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ bon maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ paˍ te tuˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˍ piˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te daꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peu ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hpanˍ shehˍ shiˍ shehˍ hpaˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ poˬ hpeˇ poˬ laꞈ hk'aw teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ tawˆ la ve, anˇ tuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve anˇ tuˬ kanˇ paˆ htaꞈ ca dawˇ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ca dawˇ k'ai kuiˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, suh ve htaꞈ kaꞈ g'aˇ leh co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ, Ceˇ maiˍ meuˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve Caˇ laˆ iˉ maˆ k'oˆ ve Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ teˇ shiˍ kaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve k'oˆ jaˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le, ngaˬ Htaiˇ miˬ Ceˇ maiˍ meuˇ hk'aw chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ geh teˇ shiˉ ve 200 300 g'aˇ hk'e nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu leh bon g'a lawˬ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ te tehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh leh maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le ve awˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve co ha a shaꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve, ngaˬ hui ceˇ maiˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon yehˬ chi teˇ maˬ hk'aw cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le k'awꞈ gu tuˬ, g'a hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. G'a gu ve awˬ hk'oˆ lo g'a sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, nawˬ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Gu tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaꞈ k'aw lonˉ hk'aˇ suh k'ai ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ shawˉ shawˉ sheˍ sheˍ k'ai g'a leh teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ shaˍ hpawˇ g'a ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve, Htaiˇ liˇ k'oˆ ve Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e le gu chehˇ ve yoˬ. G'a gu ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ, awˬ hoˉ naˬ te chehˇ leh g'a sheh k'ai chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ daꞈ ve shaˍ tiꞈ piˇ leh, a shu yawˇ a to, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, nawˬ ve a hpu kanˇ paˆ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ na leh lawˬ gaˇ ve kaꞈ, Htaiˇ miˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ taˍ ve pa taw, mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a sheh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Htaiˇ miˬ รัฐบาล sheh k'ai chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ paˆ ngaˬ hui shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ na g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ peˍ paˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ te puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ve a to kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo cawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ Htaiˇ miˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ ve ha hpu a to kanˇ paˆ hawˆ bon lawˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve nawˬ ve a to kanˇ paˆ tawˆ la tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˉ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Ceˇ maiˍ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hpu yehˬ teˇ shiˍ hawˉ lo cawˬ ve kanˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le kaꞈ, yaˇ nehˬ yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ ve kanˉ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ sheh k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ k'aˉ tuˬ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ ha lehˬ a k'a yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'aˇ yuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ ve, sheˍ liꞈ te gaˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, suhˉ siˆ ve shu awˬ lawn k'oˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ lawn ca k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ shu g'a hkanˍ ve awˬ tehˬ tehˬ maˇ heˆ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ meuˇ meuˇ daꞈ la tuˬ nawˬ hk'a te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ shaˍ tiꞈ piˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leuˉ meuˇ hk'a gaˬ kaꞈ nawˬ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ saˍ lonˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo loˍ chehˇ ve maˇ cawˇ ve g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o kaꞈ teˇ g'aˇ le le dawˇ shiˍ puiˉ leh, nyi ma a shu yawˇ nyi ma htaꞈ k'awꞈ pa puiˉ tuˬ, nawˬ ve a hpu kanˇ paˆ hk'a biˇ kanˉ te laˇ sheˍ. Ngaˬ ve saˍ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ nawˬ ve ha hpu kanˇ paˆ uˉ peunˍ sheh k'ai piˇ leh, daꞈ ve kehˬ ve hpu kanˇ paˆ hk'a htaˆ kaꞈ yawˇ geh chehˇ leh, shiˍ puiˉ ve ha lehˬ puiˉ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve maˇ maˇ cawˬ la tuˬ kaꞈ nawˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu piˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve awˬ ceuˬ maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve ngaˬ hui lawˬ hkawˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˉ ve teˇ ceuˬ le kaꞈ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh hawˉ bon lawˬ chehˇ a leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ laꞈ sheh hk'aw lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Hpu tanˇ suh ve, hpu tanˇ suh laˇ tuˬ ve caˇ lanˇ e maˆ yaˇ nehˬ awˬ moˍ yaˇ, suh chehˇ htaˇ hkawˉ yehˬ k'a chiˇ mvuh ve caˇ lanˇ e maˆ awˬ moˍ yaˇ. peuˬ teˇ geh G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo te hpanˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ piˇ laˇ naꞈ laˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ leh yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo laˬ leh, nawˬ teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve awˬ pon hpu ehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ka ve laˇ leh, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve taˇ tuˬ chi ve lehˬ maˇ ve maˇ heˆ, i jaˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ pawˇ daꞈ leh yehˇ laˇ sheˍ. Leh yaꞈ nyi maˇ g'a taˇ ve chaw htawˇ cawˬ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo, caˇ kuiˬ g'aꞈ kuiˬ mui kuiˬ vaˇ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, G'uiˬsha ga laˇ naꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ tanˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, nawˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ leh bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi te le, yaꞈ nyi taˇ tuˬ chi lehˬ maˇ ve maˇ heˆ k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ yuˬ leh yehˇ laˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh laꞈ ka awˬ hk'aw lo hkanˍ suh laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hawˉ lo tsuhꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. K'a meuˇ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 222, k'a meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 222, Yeˍsuˆ ve nyi ma pui lo k'oˆ ve teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ. Bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw shaˍ le. Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˆ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 15 ka naˆ ehˉ 1 te leh 8 hk'a gaˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 157. Ngaˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve Awˬ pa lehˬ hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ lehˬ, leuˉ leh awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la tuˬ, yawˇ kehˬ leh gu shawˍ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi beuꞈ kaꞈ nawˬ hui lehˬ kehˬ peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. Ngaˬ htawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve k'o, awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ hpehꞈ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ chiˇ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh nawˬ k'ai goˇ k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'awˆ hpoˆ leh, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo baˬ keu leh aˬ miˍ toꞈ baˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nawˬ hui lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ-oꞈ, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ hkui saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve leh awˬ ha hk'aw nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ na k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ piˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh, ngaˬ hui kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te, chi teˇ shiˉ bon maˍ k'o hk'e leh, Liꞈ hpu kaˇ naˆ ehˉ teˇ maˬ, chi teˇ shiˉ bon maˍ k'o hk'e leh, laiˉ maˬ oˇ hk'e le kaꞈ dawˇ tuˬ yoˬ le. Chi hk'e le ve chi hk'e leh, Liꞈ hpu hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve le. Nawˬ haꞈ te tcuh laˇ ve oˇ te tcuh laˇ ve maˇ heˆ awˬ mehˍ laˇ, taˇ dawˇ yaꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ tawn hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma pui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ toˇ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ yonˍ leh Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la peuˬ ve chaw htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh nawˬ a loˍ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na maˇ g'a leh, na maˇ g'a tuˬ, te shuˍ shaꞈ kaˇ shuˍ shaꞈ laˇ chehˇ ve chaꞈ chiˇ ve neˇ haiˬ kanˉ hk'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh hk'aw lo ngaˬ hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e te na g'a leh hk'aˬ hk'e te dawˇ leh yonˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ a k'o hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve dawˇ leh, iˉ kaˆ tuˬ awˬ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ tehꞈ chi hk'e te dawˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ uiˍ a laˇ leh 15 hk'awꞈ, 17 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ hk'e gaˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ maˇ tuˬ laˇ k'o awˬ pa awˬ e chi dawˇ haˍ jaˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ tuˬ haꞈ teˇ k'oˆ ve yaˇ, iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ teˇ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ tuˬ leh, aˬ htoꞈ ma te leh tuˬ ve le k'oˆ ve chi maˇ shiˍ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ chi hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ a k'o hk'e leh G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ gaˬ ve, htaiˍ hk'awꞈ g'a ve oˇ hk'e te dawˇ ve pa taw leh hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ tcuh gaˇ ve oˇ hk'e le laˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Iˉ kaˆ tuˬ a leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve maˇ heˆ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, oˇ ve teˇ maˬ tawˆ la ve le. Laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ leh hk'e leh, haꞈ daꞈ ve maˇ heˆ, haꞈ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e le. Teˇ geh chehˇ tuˬ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e, laꞈ k'awꞈ toˆ ve k'o. Chi pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a maˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, heuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, nawˬ dawˇ cheˆ leh, yawˇ dawˇ cheˆ leh nawˬ hui maˇ teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma te tuˬ ve, teˇ geh chehˇ k'ai tuˬ ve, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve, nawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ g'a, yawˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ hui maˇ yehˬ k'a taˍ yoˬ mehˍ k'oˆ teˇ hkui chaw heuˆ daꞈ ve k'o, oˇ hk'e te dawˇ cheˆ g'a la htaˇ, chaw mawˇ aꞈ k'oˆ piˇ leh na daꞈ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, na peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, awˬ nyi awˬ haˉ tiꞈ leh laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ te, hkehˉ caˇ ve pawehˇ te ve le. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ te leh heuˆ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Laꞈ k'awꞈ toˆ ve hkehˉ caˇ ve pawehˇ chi hk'e nawˬ heuˆ daꞈ tcuh laˇ maˇ g'a, nawˬ maˇ haꞈ daꞈ maˇ dawˇ cawˇ daꞈ law k'o, oˇ hk'e le ve le. Hk'e k'o iˉ kaˆ tuˬ ve g'a hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ la k'oˆ leh, nawˬ bon maˇ lawˬ leh maˇ haꞈ yuˬ shiˍ ceh ceh, hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ hk'aˬ nyiˇ ha pawˆ ca tuˬ keu kaꞈ ca tuˬ keu iˉ kaˆ teꞈ chiˉ te laˇ maˇ g'a leh teꞈ chiˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a k'o, chi pa taw leh iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˆ taˇ dawˇ yaꞈ mehˍ laˇ. Nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ cheˆ leh teˇ geh chehˇ tuˬ ve htaꞈ chi nyi g'a haˉ chaw te ve maˇ k'oˆ tuˬ awˬ pon, hkehˉ caˇ leh laꞈ k'awꞈ toˆ pawehˇ te hk'e le. Nawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ law k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ shaˉ hkiˆ hpehꞈ leh k'oˆ ve chi hk'e leh, ngaˬ ve awˬ to awˬ piˍ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ aꞈ baˬ leh yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw, chaw chi ma ma ve shiˍ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ iˉ kaˆ tuˬ ve k'o, oˇ kaˬ lo laˬ ve le. Chi pa taw leh hk'e leh iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve taˇ dawˇ. Oˇ hk'e ve pa taw leh, oˇ hk'e ceh dawˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, chi teˇ pawˆ awˬ nu paˉ awˬ k'ai awˬ lawn k'o leh hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ nawˬ htaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Nawˬ suh laˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha miˇ gaˬ ve awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ leh tehꞈ ngaˬ hui maˇ awˬ ve chaw mawˇ Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ chi chi hk'e te dawˇ ve k'o, maˇ heˆ mehˍ le, maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ mvuhˇ hk'aw yaˇ kaꞈ mawˬ le, kawˇ lawˇ yaˇ kaꞈ mawˬ, a lo hpaꞈ taˇ htaˇ hpaꞈ te-a htaˇ, lawˇ kiˍ te-a htaˇ k'o hk'e leh, hpaꞈ yehˬ taˇ puiˉ jaˇ mehˍ. Maˇ cawˬ kaꞈ, jeˬ ca vaˇ ca jeˬ chi hpu chi leh, awˬ maˇ maˇ caw ta leh hk'e leh hpaꞈ yehˬ taˇ ve le, awˬ bon g'a gaˇ ve k'o, hpaꞈ yehˬ taˇ keu ve a lo hpaꞈ yehˬ te ve k'oˆ ve, ciˉ ca nyi nyi. Hehˆ puiˉ hk'aw nawˬ hui k'o hk'e leh yehˬ ceh ca te chehˇ, po k'o ceh ca te chehˇ, oˇ ve heh ngeuˇ ceh ca muiˬ caˇ kaꞈ paˍ maˇ heˆ g'aꞈ yuˬ ve le. Cawˇ hk'aw hk'aˬ mvuh hk'aw hk'a daꞈ k'o chaw hpaꞈ yehˬ te keu ve ca nyi nyi le, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te mawˬ hk'e te teh mawˬ te tcuh chehˇ mawˬ. Hk'e k'o Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'e leh hpaꞈ yaˇ te htaˇ k'o hk'e leh, hpaꞈ yehˬ daꞈ daꞈ jaˇ jaˇ te tuˬ ve hpaꞈ yaˇ chi taˇ puiˉ jaˇ mehˍ. Zuhꞈ maˇ tu sheˍ kaꞈ, taˇ tuˬ gu leh awˬ te leh awˬ puiˉ hpaꞈ taˇ ve oˇ hk'e te chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a nyi maˇ taˇ puiˉ-oˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a nyi maˇ taˇ-oˬ le. Taˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ oˇ hk'e te dawˇ ve awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ leh teˇ pawˆ htaiˍ hk'awꞈ g'a leh hk'e te dawˇ ve k'o, a maˇ te leh, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˬ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ tuˬ leh nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ leh, awˬ nu paˆ k'ai awˬ lawn k'o hk'e leh, nawˬ aꞈ cawˬ ve mehˬ hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ k'oˆ leh, awˬ pa ve chi a yiˇ maˇ te teˇ pawˆ leh iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ k'oˆ ve hk'e le maˇ te-oˬ mehˍ le, maˇ k'oˆ-oˬ mehˍ, hk'e te hpehˇ peuˬ piˇ ve hk'e maˇ heˆ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te leh tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi yawˇ awˬ to awˬ hk'e leh a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ hk'e leh awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw iˉ kaˆ tuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ tuˬ peuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a law k'o hk'e leh, hk'e ceh te hpehꞈ k'ai mehˆ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ mehˍ laˇ. 10 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'o chi hk'e ceh yoˬ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'o chi hk'e ceh yoˬ. Chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ. Oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la htaˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw jaw k'o, yaꞈ nyi hk'a gaˬ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ g'aw. Oˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ ca taˍ hpehꞈ la htaˇ bon maˇ lawˬ k'o, chi teˇ hkui kaꞈ bon maˇ lawˬ. Bon yehˬ lawˬ k'o tuˉ lehˬ ca mui-a ve le. Shu bon lawˬ k'oˆ laˇ k'o, taˇ te taˇ te ngaˬ taˇ te oˇ teˇ g'aˇ piˇ-a hk'e awˬ laˬ ve le. Shu liꞈ hkawˇ k'a k'oˆ laˇ k'o, taˇ taˇ te te ngaˬ awˬ hkawˇ maˇ daꞈ leh, oˇ teˇ g'aˇ te tcuh k'oˆ ve, a poˍ hk'a k'oˆ lo k'o tawˇ pa te leh shiˍ co ca htaˇ le shaˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh awˬ yaˇ nehˬ ceh teˇ cawˬ leh chaw mawˇ maˇ pawˇ leh, a poˍ hk'a k'oˆ lo k'o a maˇ hpehꞈ sheˍ, a poˍ hk'a kuiˬ caˇ maˇ g'a k'oˆ ma hk'e awˬ k'ai ve le. Teˇ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ k'oˆ a ve chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh hk'e ceh hpehꞈ k'ai chehˇ k'o hk'e leh awˬ daꞈ ve dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ, awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ g'a nawꞈ la ve chi ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ to a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh nawˬ hui a pehˉ meuˇ k'aˉ hpehꞈ ve htaꞈ tehˆ maˍ laˇ chehˇ ve le. Choˬ kaˬ lo chi hk'e te tehˆ maˍ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yawˇ a liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh, oˇ ka naˉ uiˍ ve 17 aꞈ ca k'awꞈ nyi law k'o hk'e mawˬ le. Maˇ htiˇ maˇ htaw chehˇ chehˇ leh caˇ peuˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˉ kaˇ g'awˬ keu teh sheˍ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ le le hkui sheh g'awˬ tsuhˇ sheˍ ve k'o, po htoˇ awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ chiˇ k'ai. Po htoˇ yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ shaˍ laꞈ chi awˬ hk'e leh, ka oˇ ve ka la ma keu teh, hkeh lonˉ keu teh leh awˬ hk'e leh, iˉ kaˆ keu teh leh awˬ hk'e leh hkui sheh tsuhˇ laˇ ve le. Po htoˇ chi hk'e maˇ heˆ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ Peˍtruˆ chi hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, a loˬ, hk'e maˇ heˆ, ngaˬ taˇ tsuhˇ, ngaˬ nawˬ tsuhˇ laˇ cawˇ ve k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, nawˬ ngaˬ maˇ tsuhˇ tcuh laˇ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ htaˇ, Peˍtruˆ chi hk'e k'oˆ teˇ pawˆ to hk'a peuˬ k'awꞈ hehˉ a k'awꞈ k'oˆ ve le. Peˍtruˆ chi cheˇ k'ai ve k'oˆ ma, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'e te piˇ ve le, oˇ hk'e te piˇ ve htaꞈ cheˇ k'ai ve. Hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Yawˇ htaꞈ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ hawˇ lehꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ chi hawˇ lehꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn k'awꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ peuˬ aˉ leh, Yeˍsuˆ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ mehˍ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ piˇ laˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ ve awˬ hk'aw teˇ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, ngaˬ nawˬ hui haꞈ ve hk'e le k'oˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve ma. Hk'e te leh, Peˍtruˆ chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve k'oˆ ve, oˇ ve teˇ haˉ gaˬ laˇ k'o, oˇ Peˍtruˆ kaꞈ dawˇ haˍ mehˍ le. Hk'aˬ hk'e te kaꞈ nawˬ suh k'o ngaˬ kaꞈ suh ve, nawˬ hk'aˬ hk'e ngaˬ chaw k'ai ve k'oˆ leh Peˍtruˆ chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ htaꞈ tawˇ ka tiꞈ chi hk'e te piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e maˇ heˆ mehˍ, nawˬ hk'e taˇ k'oˆ le. Yeˍsuˆ naꞈ mvuhˇ g'aˆ kuˬ la mvuhˇ htiˇ la g'aˆ maˇ kuˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh Peˍtruˆ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, dawˇ haˍ ve le. Awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ nyi ma hk'aw hpehꞈ haˍ ve, chehˇ chehˇ leh hkui sheh tsuhˇ laˇ ve, chehˇ chehˇ leh awˬ hk'e leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ heˆ kaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ htaꞈ chiˇ hawˇ lehꞈ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, k'awꞈ chehˇ chehˇ leh hk'e Peˍtruˆ kaꞈ yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ tuˬ ve k'awꞈ, oˇ ve chiˇ baˬ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'aˬ hk'e te leh chi hk'e k'ai ve le heˆ. Awˬ lawn k'o hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui dawˇ law ve chi Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ uˉ peunˍ la leh jawˇmawˇ hpehꞈ la leh, luˇ maˆ uˉ peunˍ ve hawˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve g'a tuˬ ve, te laˇ tuˬ ve Yeˍsuˆ jawˇmawˇ ca te la tuˬ ve oˇ hk'e te dawˇ a ve k'o, hk'e k'o awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'e te dawˇ ve pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ le k'o, awˬ e kaꞈ te leh Yeˍsuˆ ca lawˬ la ve teˇ nyi nawˬ jawˇmawˇ hpehꞈ la peuˬ k'o, yawˇ ve awˬ yaˇ chi ve nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ te chehˇ ve chi teˇ g'aˇ laꞈ shaˍ paˇ teˇ g'aˇ laꞈ mehˍ paˇ mui tcuh mehˍ tehꞈ kaꞈ k'oˆ leh ca lawˬ la ve le. Oˇ hk'e ceh te dawˇ law ve k'oˆ ma, oˇ ve Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ chi le, Yeˍsuˆ chi jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la k'o hk'e leh, a maꞈ leh kanˉ te paˍ oˇ hk'e le ve g'a tuˬ mehˍ, oˇ hk'e le kaꞈ ca te lawˬ la ve awˬ e chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ geh chi hk'e ve awˬ ceuˬ chi hk'e dawˇ law ve k'o, ga naˉ awˬ laꞈ g'awˇ chi chi hk'e dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, ga naˉ uiˍ ve 14 maˬ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui nyi ma taˇ dawˇ haˍ, teˇ g'aˇ taˇ dawˇ haˍ, taˇ gaˇ haˍ k'oˆ ve, ngaˬ chi hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw nawˬ hui taˇ hkiˉ k'oˆ ve, ngaˬ ve oˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa chehˇ kuiˬ ca gu laˇ, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ kuiˬ ca gu laˇ, nawˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo g'a chehˇ tuˬ ve, ngaˬ maˇ cuˇ k'o hk'e leh Awˬ pa geh k'awꞈ e maˇ gaˬ k'o k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ keu laˇ ve chaw, po htoˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi k'ai chehˇ ve le, dawˇ haˍ chehˇ ve. Chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ tehˆ maˍ piˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ, chi ve chi G'uiˬsha loˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ law k'o, chi ma ma heuˆ gaˇ leh k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha lawˇ hpaˆ uiˍ ve k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. G'uiˬsha chi nawˬ yawˇ ve awˬ bon dawˇ nawˇ leh taˇ ve, nawˬ te ve law k'o hk'e leh, nawˬ dawˇ nawˇ leh nawˬ yonˍ ve awˬ hk'aw taˇ ve te ve chi G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve leh naꞈ laˇ tuˬ ve kaꞈ dawˇ law leh taˇ awˬ lawn k'o hk'e leh, nawˬ shu aꞈ kawˍ piˇ ve hk'e le, kawˍ piˇ tuˬ ve pfuhˇ k'oˍ oˇ ve piˇ k'oˍ oˇ ve aꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hiˆ keu htiˍ keu leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o nawˬ i ve chaw teˇ g'aˇ awˬ bon te piˇ kaꞈ nawˬ ve awˬ bon maˇ mehˉ k'ai k'oˆ leh, awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ mehˉ k'ai k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, taˇ k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai g'a piˇ hk'e taˇ baˬ ve yoˬ. Hk'e hk'e taˇ te dawˇ. Ngaˬ hui taˇ law k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ ve leh, ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chi hk'e te yonˍ k'oˆ gaˇ ve le. Awˬ lawn k'o hk'e ngaˬ hui chi hk'e maˇ te yonˍ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve naˉ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, Nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ te laˬ ve yaꞈ nyi co hk'a gaˬ hpu taˇ taˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ baꞈ yaweh ehˉ hkaˆ keu, awˬ baꞈ yaweh ehˉ hkaˆ tehꞈ teˇ teꞈ chehˇ law k'o hk'e leh, maˇ peˬ maˇ pa ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ Hkriꞈ yaˇ te ve chi awˬ baꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, liꞈ anˉ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve naˉ, htawˇ g'euˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ. Maˇ pa la mawˬ, shiˍ maˇ nawꞈ la mawˬ, maˇ uiˍ la mawˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve maˇ uiˍ la mawˬ, te ve maˇ uiˍ la mawˬ, oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Chi pa taw leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui aꞈ awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, peˬ pa la tcuh gaˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ teˇ kaiˍ tiˉ maˇ chehˇ tcuh gaˇ le. Teˇ maˬ k'awꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ awˬ hawehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ a nuˇ ba teˇ heˆ chehˇ laˇ ve, 10, 20 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ a nuˇ ba teˇ heˆ chehˇ laˇ ve k'o hk'e leh, awˬ hk'aˬ hk'e k'ai paˇ le. Nyi ma sha laˇ. Ha lehˬ laˇ, oˇ hk'e ceh dawˇ law ve yoˬ laˇ. Awˬ lawn k'o hk'e leh maˇ uiˍ tcuh gaˇ leh le, oˇ hk'e ceh heuˆ gaˇ ve laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui aꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ k'o hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ k'o hk'e leh, hk'e ceh bon yehˬ k'ai leh, bon hkawˇ na leh hk'e ceh chehˇ ve aꞈ G'uiˬsha kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le. Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve 15 maˬ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ chi awˬ k'aˉ chi awˬ cehˬ g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o, awˬ te g'a tcuhˉ nawꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, a oˬ hk'aˬ hk'e te tcuhˉ nawꞈ g'a tuˬ le. Choˬ kaˬ lo nyi nyi tcuhˉ nawꞈ ve k'oˆ ve chi kaꞈ, tawˆ baˬ ve, shaˉ baˬ ve, yuˬ baˬ ve maˇ heˆ le. Tcuhˉ nawꞈ a ve, caˉ daꞈ ve, nawꞈ a ve, tcuhˉ a ve laˇ awˬ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, tcuhˉ nawꞈ a ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, biˇ jaˇ ve le. K'ehˆ a ve mehˆ shuˆ a ve maˇ heˆ. Oˇ hk'e le ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o tcuhˉ nawꞈ a ve, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve awˬ k'aˉ chi awˬ hk'e leh, awˬ te haꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve k'o, hk'e k'o nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co hpawˇ hpawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a tcuhˉ nawꞈ ve. Hk'e k'o g'a tcuhˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ chi kaꞈ, nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Choˬ kaˬ lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve, choˬ kaˬ lo awˬ k'aˉ kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ ve k'oˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ gu shawˍ piˇ leh nawꞈ maˇ la tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ k'aˉ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve ngaˬ hui mawˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ heuˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ. Hk'e nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ tcuh gaˇ ve law. Yeˍsuˆ chi le, G'uiˬsha chi naˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ tcuh gaˇ law. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ tawˆ baˬ tuˬ ve. Hk'e k'o awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hk'aˬ hk'e le le, yaꞈ sheh k'oˆ laˬ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi 10, 20 hk'awꞈ gaˬ awˬ kaꞈ, ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve meh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ leh, ngaˬ meh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ meh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ, G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ-oˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ fawˆ dawˇ nyi jaw. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ a ve, oˇ hk'e k'oˆ a ve meh, awˬ tehˬ ve yoˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e cawˇ ve le k'oˆ leh maˇ kaꞈ maˇ fawˆ dawˇ nyi jaw leh awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e ceh te leh bon yehˬ kaꞈ k'ai gaˇ k'o k'ai, maˇ k'ai gaˇ k'o maˇ k'ai, nyi ma sha laˇ k'o k'ai, maˇ sha k'o maˇ k'ai, oˇ hpaˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o maˇ k'ai, oˇ hpaˇ dawˇ cawˇ laˇ k'o k'ai ve, oˇ ve hpaˇ chiˇ aꞈ ceh k'o bon maˇ lawˬ, oˇ ve hpaˇ maˇ chiˇ aꞈ k'o oˇ ve bon ca lawˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ca te chehˇ ve, chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve le, maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ. Awˬ lawn k'o hk'e leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, chi hpaˇ dawˇ cawˇ oˇ hpaˇ dawˇ cawˇ leh laˬ tuˬ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh chiˇ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh la, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ la, G'uiˬsha awˬ bon uiˍ piˇ la ve le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh la ve, oˇ hk'e le ve awˬ pon laˬ ve k'o chi hpaˇ oˇ hpaˇ maˇ heˆ. Shu hk'aˬ hk'e te leh dawˆ pehˍ daꞈ suh kaꞈ yaꞈ piˇ nawˬ hui maˇ ceuˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha chiˇ nyi ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve le. Peˬ pa ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw chi hk'e tawˆ la tuˬ loˍ ve, chi hk'e pa taw nyi ma sha, oˇ hk'e pa taw nyi ma maˇ sha k'oˆ leh oˇ hk'e te leh, nyi hk'aˇ suh ve ceh te chehˇ ve law k'o hk'e leh maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ oˇ ve mehˍ laˇ, tawˆ baˬ k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve le, tawˆ baˬ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ chehˇ leh naˍ, leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ceh te chehˇ leh naˍ, awˬ cehˬ awˬ te a shoˆ e kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh law k'o teˇ hkui teˇ yanˇ nawˉ e ca te leh nawˬ k'ai kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ leh hk'e ca te chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh tawˆ baˬ tuˬ ve law ve awˬ k'aˉ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve laˇ, dawˇ nyi tuˬ ve le. Ngaˬ hui maˇ meh Hkriꞈ yaˇ chi maw maw te lawˬ ve meh, awˬ shiˍ nawꞈ le a, leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ shiˍ nawꞈ le mehˆ hk'aˬ hk'e k'ai chehˇ le, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chi hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ. Hk'e k'o hk'e leh awˬ k'aˉ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, awˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ leh awˬ tehˬ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ law k'o tawˆ baˬ ve g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Taˇ leuˇ piˇ le, tawˆ baˬ ve g'a tuˬ yoˬ. Leh awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve le. K'awꞈ gu shawˍ piˇ ve k'o, k'awꞈ gu shawˍ piˇ ve nawꞈ maˇ la tuˬ ve, tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui nyi nyi laˇ awˬ hkawˇ yaw laˇ chehˇ ve, laˇ awˬ hkawˇ k'oˆ chehˇ ve le. Nawꞈ maˇ la tuˬ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ daꞈ ve awˬ k'aˉ kaꞈ k'awꞈ gu shawˍ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve ciˉ chaꞈ oˇ ve ciˉ chaꞈ ve ngaˬ hui maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi leh awˬ moˍ la law k'o hk'e leh awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve le G'uiˬsha nuˇ baˬ laˇ ve naˍ mehˍ laˇ. Venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve mehˆ le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ nyi tuˬ ve a k'oˆ laˇ gaˇ ve naˉ, cawˇ caˇ tcuh gaˇ ve le. Maˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ hui a maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ awˬ hk'e leh, teˇ hkui venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ la peuˬ pa taw leh ngaˬ awˬ to ve awˬ to, ngaˬ awˬ to ve awˬ lawn ceh k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. Lawˬ hkawˇ ve naˉ le. Ngaˬ mawˬ shaˍ mehˍ peuˬ a leh เกษตร henˇ ve k'o, nawˬ chi heh a เกษตร mawˬ oˇ ve, mawˬ paˇ teˇ hkui ขนส่ง te k'ai kuiˬ paˇ. เกษตร henˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ shuˉ dawˬ ve k'oˆ ve chi awˬ po htoˇ k'oˆ ve maˇ mvuhˇ miˬ ve shuˉ liꞈ naˆ oˇ ve leh luˇ leh luˇ lehˬ ve hk'e le ve teˇ ha ve ngaˬ teˇ shuˉ dawˬ maˇ lawꞈ ve, ngaˬ shuˉ dawˬ ve le. Ngaˬ chehˇ ve yehˬ ehˉ oˇ ve k'oˆ ve puiˉ caˇ k'aw kaꞈ ca chehˇ maˇ g'aw. K'oˆ ve shuˉ g'uiˬ tuˉ a hk'e k'ai ve le. Hk'a biˇ k'ai ve nawˬ shaˉ. Shaˍ leuˉ leh awˬ chi mawˇ liꞈ leh a tehˉ awˬ haˉ hpa yeˬ laˬ miˆ, yeˬ laˬ miˆ, mehˆ mehˆ jawˇ liꞈ jawˇ liꞈ, jawˇ liꞈ teˇ g'aˇ teˇ geh henˇ ve, yawˇ kaꞈ teˇ yehˬ ehˉ ngaˬ chehˇ, ngaˬ kaꞈ teˇ yehˬ ehˉ ngaˬ chehˇ, cuˇ nyiˇ lehˬ zuhꞈ bawehˇ yehˬ ehˉ ceh cawˬ ve hk'e le ve ngaˬ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ laˬ leh ngaˬ bawehˇ ca zuhꞈ la leh ca zuhꞈ htaˇ k'o, shuˉ dawˬ iˍ daꞈ ve k'o yawˇ ngaˬ hui ma po hk'oˆ shuˉ maˇ dawˬ paˍ ca loꞈ la k'o, nawˆ e lawˬ lawꞈ k'ai ve le. Shuˉ dawˬ ve k'oˆ ve po, ca k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Hk'e te leh shuˉ chi hk'e te dawˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˉ hk'e te g'aw laˇ k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ to jawˬ la k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ tsuhˇ hpeuˆ cawˇ ve hkawˇ hkawˇ hkuiˇ hkuiˇ hkawˇ hkawˇ hkuiˇ hkuiˇ k'ai ve k'o, shaˉ hk'e te g'awˬ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ keu leh hpehˇ piˇ a k'o hk'e leh awˬ tsuhˇ hpeuˆ cawˇ ve hkawˇ hkawˇ hkuiˇ hkuiˇ k'ai k'o, oˇ htaˇ shuˉ maˇ dawˬ htaˇ hk'e maˇ k'ai. Hk'e k'o shaˉ g'awˬ a kaꞈ hk'awꞈ hk'aw hpeuˆ tcuhˍ yehˇ piˇ cawˬ hk'e le, g'uiˇ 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 mehˆ nyi shaˉ g'awˬ hk'e le g'uiˇ g'uiˇ k'ai ve k'o, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ dawˇ la ve, ngaˬ lehˬ k'awꞈ caˉ dawˬ k'ai sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ awˬ to ngaˬ luˬ tuˬ te ve law dawˇ leh, oˇ ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ maˇ dawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi taˍ leh ngaˬ maˇ dawˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ law dawˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh a, chi tzuhˬ hpfuhˇ e ve chi hk'e le ve kaꞈ dawˬ ve. Shu chaw mawˇ geh ti mi duˇ caˇ kuiˬ g'aˇ ca ga lehꞈ g'aˇ ca ga caˇ k'o hk'e leh a, tzuhˬ hk'e le ve chi maˇ chi maˇ ca dawˬ ve pa taw, teˇ nyi chi maˇ chi maˇ hk'e ca dawˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ yiꞈ caˇ te laˇ ve mvuhˇ nyi shiˉ te leh cuˇ oˇ ve hk'aw pui hk'oˆ tehꞈ laˇ k'o lehˬ, a lo dawˬ keu gaˇ jaˇ mehˍ hpehˇ ve, hpehˇ suhˍ te g'a gaˇ ve leh hk'aˬ ma mehˆ kaꞈ chi maˇ te g'a gaˇ ve po htoˇ ca jehˇ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'e te dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ nyi a nyi ve chi ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw ve awˬ tsuhˇ hpeuˆ, ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ceh meh, ngaˬ jawˬ jaˇ k'oˆ ve ponˬ laˬ htaˇ maˇ dawˬ htaˇ ve a maˇ shuˍ ve a. Chi hk'e te laˇ leh a, chi ve chi awˬ hk'e leh a ngaˬ hk'aˬ ma dawˬ kaꞈ ngaˬ awˬ to daꞈ tuˬ te ve, ngaˬ awˬ to luˬ tuˬ te ve law dawˇ leh, maˇ dawˬ meuꞈ kaꞈ hk'e te baˬ leh awˬ hk'e te tawˍ baˬ sheˍ ve teˇ pawˆ teˇ le, maˇ daꞈ ve law k'oˆ ve chi hk'e le ve, awˬ to awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la ve a, ngaˬ hui ngaˬ chi hk'e te shiˍ ve pa taw, chi hk'e te na g'a laˇ pa taw, teˇ pawˆ teˇ chiˇ baˬ sheˍ ve, shu taˇ dawˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chiˇ baˬ sheˍ ve k'o maˇ daꞈ law dawˇ leh a, teˇ pawˆ teˇ nyi ma awˬ kaˬ lo maˇ keu ve le oˇ hk'e le ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh a, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ leh ngaˬ hui g'a G'uiˬsha awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la ve nawꞈ maˇ daꞈ ve, ngaˬ hui ca nyi nyi leh chi beuꞈ iˉ shiˍ nawꞈ la ve, maˇ moˍ shiˍ nawꞈ la ve awˬ yanˇ, aˬ htoꞈ ma ve nawꞈ la ve awˬ yanˇ nawˬ ca nyi nyi puiˉ laˬ leh uˍ uˍ kuiˬ a laˇ k'o maˇ moˍ shiˍ oˇ ve hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ meh a laˇ k'o hk'e leh awˬ shehˍ ma ehˉ cawˬ leh teˇ hk'e te oˇ ve hawehˆ cawˬ leh awˬ hk'e leh keu e ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'o yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo shu tzuhˬ awˬ yeˬ caˇ puiˉ ve awˬ pfuhˇ ma maˇ heˆ kaꞈ shu aꞈ hk'aiˉ ve, shu aꞈ hkawehˉ ve, yaꞈ sheh hk'a peuˬ po bon lawˬ ve, ngaˬ hui paˍ ca tiˉ hk'oˆ hk'e le le, shu aꞈ hkawehˉ ve, shu aꞈ hk'aiˉ ve, tawˇ tsuhˆ hk'awˇ te daꞈ ve awˬ ma chi hk'e le cawˬ ve pa taw awˬ pfuhˇ ma cawˬ leh a, meh la cawˇ kaꞈ keu e ve k'o, oˇ hk'e le ve cawˬ ve hk'e Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve maˇ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve chaw nuˆ baˬ laˇ ve k'o, awˬ shiˍ leuˉ leh nawꞈ la ve oˇ ve daꞈ la tuˬ ve, maˇ la tuˬ ve nuˆ baˬ laˇ ve k'o, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ puiˉ law kaꞈ, awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ nawꞈ maˇ la tuˬ ve, ca shuˍ shaꞈ la chehˇ ve, maˇ daꞈ la ve ca te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve G'uiˬsha nuˆ baˬ laˇ k'o, G'uiˬsha nuˆ baˬ k'o, G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le. G'uiˬsha nuˆ baˬ laˇ k'o, chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le, ngaˬ hui awˬ te aꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ k'oˆ ve chaw awˬ cehˬ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, awˬ k'aˉ k'oˆ ve chaw awˬ te g'a tcuhˉ nawꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh daꞈ ve awˬ k'aˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ le. Maˇ daꞈ ve awˬ k'aˉ maˇ heˆ, maˇ heˆ ve awˬ k'aˉ maˇ hpehꞈ tuˬ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'aˬ hk'e ca te tcuhˉ e tuˬ ve le. Hk'aˬ hk'e te hk'aˇ ca k'ai le, hk'aˬ ca tcuhˉ e le. Maˇ mawˬ ve awˬ tcuhˉ maˇ laˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te tcuhˉ tuˬ le k'oˆ gaˇ ve awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ ve, Le ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ yanˇ g'a piˇ ve, G'uiˬsha paˇ ngaˬ hui maˇ g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui g'a nyi ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui g'a shiˍ piˇ ve, Yeˍsuˆ te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ, Yeˍsuˆ te chehˇ ve ngaˬ hui shiˍ leh yawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ te g'a law k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'o, Yeˍsuˆ hk'e le hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ te ve hk'e le ngaˬ hui te la ve, oˇ hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hk'ehꞈ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ la ve. Hk'e k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ g'a piˇ ve, chi beuꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e le ve awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ le. Ngaˬ hui ve mui htuiˍ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ le. Mawˇ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ awˬ lawn sha taˇ g'aˇ hteꞈ keu chehˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mui htuiˍ chi oˉ k'oˍ paˇ taˇ teh zuhꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh yawˇ awˬ shaˉ laˬ chehˇ ve cawˬ ve pa taw, nawˬ nehˆ hk'aw loꞈ e la k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ chi hk'aˬ hk'e le nga ve te ve le. Chaw nyi peuˬ aˉ k'o chaw paˇ hkui leuˆ kaꞈ hpehˇ tehꞈ k'o zuhꞈ ve oˉ k'oˍ paˇ, hk'e zuhꞈ tu la k'o chaw k'awꞈ mehˆ g'a zuhꞈ teˇ miˇ nawˇ la leh la, yaꞈ puiˉ chi chaw dawˇ dawˇ te zuhꞈ maˇ k'a k'o hkui leuˆ kaꞈ chaw k'awꞈ gaˆ taˉ la leh hk'e leh mui htuiˍ nyi ve le. Awˬ yanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, tehꞈ ve jeꞈ mui duˇ e k'ai kaꞈ teˇ pawˆ e kaꞈ maˇ htawˇ a jaw, maˇ hpeuꞈ a jaw. Yaꞈ nyi htaˇ bon hkawˇ g'a na ve, a suhˉ teˇ shiˉ bon hkawˇ g'a na ve, yaꞈ nyi htaˇ oˇ hpaˇ tawˇ yaw chehˇ ve, YouTube hk'aw oˇ hpaˇ bon maˍ chehˇ ve, liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ meh, awˬ tehˬ yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ, hk'aˬ hk'e le k'oˆ leh, k'awꞈ ca hpfuhˆ nyi ve kaꞈ maˇ te jaw leh, shu hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o chi hk'e ceh g'aꞈ na leh, chi hk'e ceh g'aꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paˇ lo ngaˬ hui chehˇ ve G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui tcuhˉ nawꞈ tuˬ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ paˇ lo ngaˬ hui jiˇ k'ai tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ htaˇ hk'a gaˬ cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ha laˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa la ve le. Pawˇluꞈ htaꞈ nyi nyi, ca Pawˇluꞈ leh Sawˉluꞈ, Hkriꞈ yaˇ g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw g'aꞈ dawˆ pehˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a hpawˇ daꞈ leh yawˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ hk'aw hk'e hpehꞈ la ve le. Peˍ pa leh dawˆ pehˍ paˍ te ve chi Hkriꞈ yaˇ maˇ la tuˬ k'awꞈ te paˍ hpehꞈ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ chehˇ laˇ law k'o hk'e leh, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˍ pa la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ paˇ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ chehˇ awˬ lawn k'o daꞈ ve hk'e leh, henˇ yuˬ leh awˬ hk'e leh shiˍ ve cuˇ yiˍ ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve le. Te tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh awˬ bon maˇ cawˬ. Suhˉ ve oˇ ve meh nyi sha jaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ leh, hk'e te hpanˍ k'ai law k'o peuˬ aˉ ve. Suhˉ ve oˇ ve daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ k'oˆ leh chehˇ veu laˇ ve, maˇ heˆ kaꞈ awˬ yeˬ duˇ veu laˇ ve awˬ yawˇ ca laˇ leh nawˬ aˉ hk'aw ca ti la law k'o, nawˬ aˉ k'aꞈ awˬ kaꞈ teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve suhˉ ve oˇ ve g'a mawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi nawˬ huiˉ ma Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ nyi leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw mawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw cawˬ ve hpehꞈ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ ve te tuˬ ve chi htaꞈ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Henˇ shiˍ ve ceh taˇ te le. A suhˉ teˇ shiˉ k'oˆ k'ai ve hk'e le, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ leh liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ leh shu htaꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ peˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ piˇ. Awˬ shiˍ g'a nawꞈ la tuˬ loˍ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Hk'e k'o hk'e leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ chi hk'e leh awˬ k'aˉ g'a hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ k'aˉ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ ve law k'o hk'e leh, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve k'o, hk'e k'o hk'e leh, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a cawˬ ve. Choˬ kaˬ lo nyi a nyi sheˍ, ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw nyi a nyi le. Ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. ท่านทั้งหลายจะได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เราได้ให้ Nawˬ hui awˬ hk'e leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve g'a awˬ ceˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh k'oˆ le. Choˬ kaˬ lo ka naˉ ehˉ 3 maˬ awˬ hk'aw chi hk'e k'oˆ chehˇ le. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ laˇ tuˬ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ la piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a chehˇ la piˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a tsuhˇ kehˬ tcuh laˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw teˇ ceuˬ le le te hpanˍ ve chi kaꞈ, tawˇ hkawˇ ceh yehˇ leh te hpanˍ ve mehˍ. Le chaw yaˇ ceh tiˉ cawˬ le laꞈ sheh yuˬ leh chaw yaˇ te k'o, awˬ leuˉ k'o hk'e leh tawˇ hkawˇ ceh tiˉ te leh hpanˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ นักวิทยาศาสตร์ teˇ hpaˍ g'aꞈ chaꞈ nyi g'aꞈ hpfuhˆ nyi ve teˇ htaˇ mawˬ hk'e k'ai le, oˇ htoˇ a jaˇ chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law, htoˇ ngaˇ mehˆ shiˍ maˇ cawˬ caweh kaꞈ cawˬ ve law, htoˇ vuiˬ chi hk'e kaꞈ cawˬ ve law, pfuhˇ tiˍ oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ leh, po htoˇ G'uiˬsha hpanˍ ve g'a a gaˇ ve le. Oˇ ve chi G'uiˬsha tawˇ hkawˇ ceh yaw leh hpehꞈ la tcuh ve mehˍ laˇ. Hk'e kaꞈ chi taw taw chaw yaˇ anˇ ve le. Hk'e law k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve anˇ lawꞈ lawꞈ ve chi taw taw cawˬ ve chi, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw chehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ loˍ ve. Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 ka naˉ 101 le. Chiˇ mvuh ve liꞈ 119 ka naˉ 101. 119 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ le. Oˇ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve ce le. Haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, haiˬ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yuˬ poˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve hkui sheh hkui peˍ ciˬ kuiˬ yaꞈ k'aw nyi haꞈ shaˉ laˇ ve ce, hkui peˍ ciˬ ve nyi haꞈ shaˉ laˇ ve le. Chiˇ mvuh ve 119 ka naˉ 101 awˬ hk'aw le, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ laˇ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ g'a ca te yaꞈ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'a leh ngaˬ huiˉ ma ve yaꞈ k'aw nyi haꞈ shaˉ laˇ ve ce. Chiˇ mvuh ve 119 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ g'a ve ce. Chaw haˉ paˍ teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve. Chiˇ mvuh ve 119 ka naˉ 10 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo shaw hpoˆ a ve law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ te ce. Chi htaꞈ pa taw leh k'oˆ gaˇ ve a, hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'a chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ k'o, hk'aˬ ve le ngaˬ hui te leh G'uiˬsha maˇ cawˇ ve, hk'aˬ ve le ngaˬ hui te leh G'uiˬsha cawˇ ve, ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ te, G'uiˬsha cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te a laˇ k'o, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve k'oˆ ve chi oˇ kaˬ lo tawˆ la ve le. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ shiˍ nawꞈ la g'a tuˬ ve chi hk'a leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw hk'aw awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve law k'o, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ lo nawꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, hk'aˬ ve le daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui fuiˍ daꞈ leh, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a leh, hk'aˬ ve le daꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui te g'a laˇ law k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 22, 23 awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ leh ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ a laˇ law k'o hk'a leh, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ yoˬ. Awˬ hk'aw hpawˇ le, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve le, ha k'aˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ hk'e k'ai maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve le. Shu ngaˬ hui te yaꞈ laˇ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ le. Chi suhˉ ceh dawˇ nyi leh te tuˬ ve, nyi ma zuhˆ leh chi hk'e chiˇ baˬ oˇ hk'e chiˇ baˬ tuˬ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawꞈ la laˇ k'o, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la ve. Chi hk'e te laˇ law k'o hk'a leh, ngaˬ hui Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawꞈ la ve hk'e, awˬ shiˍ chi hk'e le ve awˬ hk'aw hpawˇ g'aˇ hteꞈ nawꞈ la tuˬ ve, awˬ hk'aw hpawˇ nawꞈ la laˇ ve awˬ shiˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ te tawˆ la ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha chi hk'e le ve heuˆ gaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve le. Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh gaˇ ve, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la laˇ ve teˇ htaˇ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ htaꞈ mawˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ shiˍ nawꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tcuhˉ nawꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ paˇ ngaˬ hui g'a chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ yanˇ g'a piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'a chehˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chaweh g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ heuˆ gaˇ nawˬ loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te chehˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ shiˍ nawꞈ la ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ shiˍ nawꞈ la ve awˬ k'aˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ awˬ hk'aw dawˇ law leh, taˇ chehˇ te chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, yawˇ hui yonˍ leh nawˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le hk'aw nawˬ uˉ peunˍ leh loˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo k'o, nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a caˇ chehˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaw awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ chehˇ leh, naˬ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve htaꞈ nawˬ heuˆ gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ puiˉ tuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 223, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 223, Hkriꞈ ngaˬ Jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ ve tehꞈ suhˍ kaꞈ k'a chiˇ mvuh peuˬ k'o, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ aˬ yawˬ laˆ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh k'a chiˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.